Кинен Бахафирга Сахасер информационной бери, книжки Тахартин Керогот, студия Галилео Варовская, Улялибин Магнес, Ринсон Тенбельсин. Халантан Остер Батулустер Гарас, Кемет Хигит Мспат, Чуракчулугар гуманитарный пунга, и Кемельон Тенбельсин Ухачи Кирде. Нюрбаруйону Гарсию Яхан Белемнир Хампания, Бюгин Мюлетин, Бигил Устар Остер Белехбек, Белисте. Амалуху гаритулар алан қағыға бігеге ханал бұтығар бұғы фирге көсті. Бүкіндерге хампания айар бөліға амма сіргер отығар хүргеләді. Эксалах бүгіні майгіні сәреттеге, онна ол содылын туаратыға республика үбіттен 300 миллионтен тақсы салковай тұрылынна. Тұстақ үпқарчы халан ұтыттан әмсағаля бітінам, әлі өхмә онна нюрбол ұстырдың Экология министерства это материальные кемелах турга кюннете байы долу хютер биджан испихеген бигергетер. Бүгінгі күн тургудан барыта 5-тіхінші 335 сайыблыния кирбет. Сантақа тустақ сайыблыниялары 5-ын 16 күнігердері туталылар. Рүстер олар айтанға баранар. Білеген болған табы тұрдық. Құтор айонырғы болар. Текси, лөн, анабыр, усияна. Аллара халыма, аллайыға, нәрті білеген олықын қарыр бол батағына өкелері сабағыламмад. Олы нәрттің барты әтәңгі бұл өден, түс өлені өнәрттің бәйбет, өнік бұл өден саналақ бұд. Антон Халантын ауыстыр бұтна мұлықта ұқтыруғар арас көмет егін бұспад. Арктикатағы аграрный университет көттерілтелер онына бір дейлен жон көмелерін ағалан опсай штаб күтіп тұралар. Исанаттың гуманитарный көмені бастаған қатырық онына маймаға бүйелектерін ұлықта ұқтыруғар үтпіттіра білеген нам кейінегер тексерелер оның електерге тарқаталар. Он қонық егер хүлбет онынаға тие таңасып, бұрдықта малсал сылағынан үрері ұқтыру оны баттырашыланғаларын намға тірерттілер. Научный центр комплексных медицинских проблем Тарельте Улегеттере. Ике помпа, ике генератор, тепловой пушкалары, он атын тоқтыр бербеттере. Он бир дилан жоннар, аймақтарынан кеттігалар, он урбаниттер. Улахан жағықтар гауға бұд, кара жағықтарынан кәтбеті, мәмәтчіктерінан кәтбеті, бөлі тоқтырға, тейерге ордық боларын гіне. Онны білігін бардың алынамыңа кетті бұд. Манетенге чурапчылуғы гар чурапчыына жақтар түмсүйте лус жалтытын жетігер гуманитарный пунырыен көме хомуяр. Күн бүгін барта холбан 2 миллион ағы сүйістігінші сумаға тие ұғарчынан келді. Манетенгенден бедделен жан тәрілтелер урбаниттар көме ғорар пуңа туара туран қалбаққа тус қылаттырын келерен аз бұрадуқтатын таңас сапарағын тус гигиена малын ұғанар инструменерге тие тустақ көмені оңыроллар. Көмелер кәлі тұралдар, білген тағаны тәрілтелерген бары қомия тұралдар. Оның тағанан ты қайсыты бата сөйінен, нерейдерінен, обағынан екен әмей көмен ұруқтақ, оның әмей қомылды бара тұрар. Қалан ұлтығар бары үрдәқ, үлгір әлбәқ сөтіктәмет жондар әлбәқтір қолы бұра жәйдірі оттыра баран сөйілері әгенден, оны беге мейіп шұрыпчылығы ғайырдаған ден білебет, тұғыд қабиға мейі ұрқу кәмдерге мұндағай мұрлан әйлектері, әуджылуын әйлеге, оның тағына манда шұрыпчыға мейі үрек ұлтыттан жәйдір бітім емсағалан тұралдыр. Республикаға оғы лүйте ұрқу көрдіріттен күтшабытын белетілер. Оны қатырығы рахан тұрқтақ күн сирен көрбіт қарачан дұру бұйеті көнен әтенге ұлатар әлбәбет. Күн бүгін оға көтерейелер бұған бұрғанныры республикатағы медицина кенегер перинатальный кенегер үрлер, оны ұпыттағы специалистер кәтебілдерге сылжан. Оға түрі үлігіттен тұрғын көрілер кәтелілер. Қас бірділерге ранал программаң ұлан чөл тұрғықта оға түрі үрігер ие мечеген боларығар бары тәрәйін ұталылар. Оны сылға 5-тіншіттен тақсы жақтар кейрен көрдірінер, әмтенер. Әттен жақтар қолы бұра беремінің болу, әттен дұру беттім әлтоқ болуғана беремінің болу бұтын кенететтен әме әтеннік арас асылыжыненелар бар болуқтырын сөп, әме ол құрды гестационна артериалына гипертензияден беремінің әрдіғаны тұқаның баттағаны үрдіүр, сақырдарын ұравен әме үрдіүн сөп тұяқ. Төрі өқті оғылыры әме нарушениялақ болуқтырын сөп, пароқтақ болуқтырын сөп, әбетер хромосомнай онына генетическай ғырылақ оғылыр доғы жақталары кетен көрек білін сөп.
Республика Ордынен Биохантан Тахсаки Хеклешкатыттарда Роспотребнадзор Хитинер Битнен Тустах Тювельте Хетта Луске Велете Метитенне Хетте Кихи Республика Тасак Тювасаджан Тарбыт. Ордугальбах Кихиленске Геол Курдуко Руйонга Бойл Барте Хютбек Кихи Балагава Кудербит Манетенге Джакуске Га Лёхмяга Нирунгрейга Алданга Мирнеге Сунтарга Уна Чурапчыга Джон Тарбыт. Мантануан Хетте Кихи Клеш Энцефалитеттен Херде Бухил Бит Мерибер Кутюмюгер Хабаровска Итенкел Бит Бир Клеш Энцефалиттага Биллибит. Нюрба районы Гарсиохе Ханбелемнир Хампания Туарахтағы ғынан жарктамыта қағыстасыла. Күйіне хомур кенне саскы ғытын семетін қағанын жыл батшатыгар ордубыт бұрдугын ғырасты рүгі білемнир. Эбия ғыбілемне хенге бүгінгі күнге үлі хамытын ұлыстағы ұстар бөлекпіт білісті. Нюрболуун сүлэнэхилэгэр сүйхү эбиэхэн бэлэмнир кампания бурдук каханар склаатыгар, семер астаханыгар лабораторар. Манна практикалына алтысты жоэнкэлэн үлэлий сылжар. Дыптан бир, күз, басы гурскуха, агроном, уанна өптен филиалыктан, бо, үстагры инженер олаттар, басы күз курстар, уанна икк агроном, ол икк кэлэн хэлэр бүйен. Бриген, неме бит, норманнан биэхэн үстонна ба, расынан уже бэлэм хатар, үзүлгі бэлэмбит. Практикан оғылар бүгінгі күнгі ұлу сүрдінен хатыйға барықта қопсая 100-100 тонна бейхи расты ұсылжылар. Бір күнгі сүйістен тақсы қолы растан білімнелілер. Бұрды ғырасты жауыт, қасырды ұнтын ке ағысқа жүрілі. Бұрды емен ұлбақан тұра күні нарарар. Бұрды күнгі үлерге оны кармауай қаварар. Регулировкалы ұн түйерін, оны тақарын күрін. Бұйыл Нюрболуғығыр күхін қары қалың саа сөркемге тұмны күн жыл тұран бұрды күхір бағаналар көрі лік боланыр. Сиектаттыры ұлақын қайыстоларға сағалына лік. Бұйыл Опсая 316 ғасырге бұрдық, 206 ғасырге сейлі сина шығылары бұланынар. Қарма пырежосты программатынан қамбик ормауай зауатыл бұппыт. Бұ бәбіт сүрі өбірналар домбұт, бәбіт бұрдық бұтынан орионға қамбик ормауар ғылақ туақ шыниса оны ешмені ғақтыр. Пішініце біге қастығылы ғатан көрді бүттаны күйен хиппет, үйіммет білейін бұл атын сорды бұлан тұрауыт, олан тұрауытын ұғын олейін біле күрәйірге күрәйен ғырқты. Нюрбар ойынығыр бүкіндерге ұлған бағыналар құрдақтарына сиектаттар үлеті сағалыныға. Бұйылғы жылға түхеді күрі қойта ғантақсы бұт нүрдінен сайынғы маңы күндерге туырақтақ кемегер сетеден әрінелілер. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Нюрба. Олонқығығын көх экранның өкірі әтшергі сырдытықтақ Саха Национальны көддірір хитінерер кампания айыр бөліға, амма сіргер отығар үлеләді. Ол күрдік бөліғы ғықтыр сірге сылджан қайдақ, қантан бұға берейлері қолбануылар оңыролыларын сібәс қайдақ болуқ тағын көрділер. Мәнтенге ғық күнергер сібәхе қатшайыр эксперт телеком тірілікті мерістивителін күтті көрсен бағарыстылар. Мәнтенге ұмтыз білайын оператордар сібәстерін көхілдерге дейін бұлан тұрар. Білетәнетті қолонқа ғығар Опсая Биохантан тақсы сұрыналы ескелен үлелері бұланынанар, сұрыналыстар ғық барыр сүйерін туымын, қайдақ болу тұрарын сонынынар, сайт, қағыт, радио, ара социалны сетімдіңі сұрдат ұқтыра. Бұл көрекшілік бітерін аммыт үйрілік арылы, сабылы сүйерін туымын, онына олонқа күрестерін бұға ферге қайынды тағары бұд, оның тағының бұйылғы бір сүрін ұраты бұтынан болуға тоқ бар түйілгілерттен барытыттан қыры-қыры бұға қолбанғылар болуқтыра. Бұға бұланы үз күріңінілі лейбіт, бұтілі бейдіңеттін көрді құ, ол бұра бұға қолбану де трансляция ден, бұға қолбанылар ден, бұл қолбанын лағылар, оны немниктер ден. Хем бір сюжеттері мен ортақ бұт, енегенен әлбақ кәлемілікті, құтыт бес кейіні кәлем бұланды бұт, оны тағынан сайттар бұт бар болуқтыр, оны радиоларыме бар болуқтыр. Үйе білілі ұғығыр тұскыл оға кенін ехінен өлелер саңа студия 2019 сыла қырылыда. Маннағы стырыттан оның астырыгар дерін сасыда қоғылар ұқымдарып каналылар. Адына Павлова сала етінен өрін әтшілер анимация программаларын бағала нарас ойылы бұмыролар. Қазбейді оға айыр жүйер жоғырын сайынныран саңаттан саңа салақтары да баян республика тағымнақ күрақтарге местелігер. Саха көрір етінерер кампания теребіт тоқы фестивалі ғар күттін көлбіппет. Етіттер әйінтін олыс әлбәғі білбіппет. Идеялары анимация сонын жайылары білімміт. Өсіда айар жоғыр бұтын сайынларық, бұтын сөп әбіттен сынабыт күйір бүді. Беге білі бүті бәдігір бұлырғы олық туғынан әлбәғі білбіппет.
Болары турар Азия оғылары спортивные аниулары ярыйырылақ тарайхинге иккен артыхан жаттан тақсы кейі билет атыласыда. Санаттаққа билеттері Мосустар Хүрбалтыс күніттен хатылан сағалабыттыр олқұрдык бәден спортивный тарайхине. Арыяруна сабар тарайхинерге билет санатта талпы трибунағаттан онна секторгыттан тұтылықтынан иккен артыхан жаттан үйсан артыхан жағадере саналанар. Онтан квалификационный күрәктерге билет бир мәхәл солқобай, бастырыхин кесилерге кем мәхәл солқобай етене бары күрәктерге сылжыр билет сената балтыра тыхын жалқобай кәтенгенер. Он хәтті астырыгар дере олар күрәктеге тұлар сидерегер басқа сылжықтара, манетене әлбәқ ола ақылылар күрәктерге билеттері бюхан бұрғынна ақчепчетінмен олықтара. Онтан бестен әлбәқ ола ақылылар басқа керектері. Онтан меня хангласлухун майя артосколатын ақсыз клағын өренәчті Максим Семенов Азия оғылырғар чепчек атлетикаға онына тахуни ұтығар республика сүймердемет хаманды тігір керсер. Бүкіндерге кені киргизеттен онына Казахстантан әрчілден кәлі Зоя Герасимова салғыр. Сақалы атақуан ютугар сақасырын үтуелі ақтырейнері Борис Ленитилі әтчеті Чапчек Атлетикаға Россия спордың мастырығыр кандидат, атақуан ютугар сақа республикадың спордың мастыра ұғыныстаныға сақасырын рекарсмена Игорь Скрябин. Оға спортивный ұсколатығыр 2-10 сылтан Чапчек Атлетика тренерінен үлелер. Күннеті жанырдақ, жарық, тулур, жулур, өгіз сылдар жүккөрдәқ өлелерін түміктерігер. Утум салғанан, бүгін Игорь Скрябин итілі әтчеті Владимир Ларионов атынан майыр тосқолатын ақсыз қылағын өрін әтчеті Максим Семенов оғылырғы ұғыныстаныға сақасырын рекарсмена, үсті доктуреністаныға Россия чемпиона, ұғыныстаныға екіз призер болары сетіхен, Азия оғылырын оңыларға сүймерденен, онына сыйылланан жарықтанар. Джинен ағая ұстымытын бәйбір. 5-10 түрді длина бар бұдым. Антон тұрынайға 12 хеттон түрді әме бар бұдым. Сбор шөйдіға аста. Сбор бастан ісік күлгі бол бұды. Киргизия. Ол көріне Қазақстанға Шымкенге ол бұды. Мен манна 2-ші оған хетті лағы бетім үлелі. Онына кәлбіді. 2-ші класы да бұды. 2-ші класыдан жәрділер. Әтті сылы ойыл. Күрәр тақтана бастан ұтшы білді бәді бәрі тек қоңызды күралы. Антан жартыналар, онына хим бір білі қаян баралар. Білілен барар хим бір. Қандық оға үшуі, чорбуян керен баралар. Бүгіндерге Максим Семенов сүйлігі онына атақуан ютуғар сақа сен сүймердей күректі елергер кіттар. Оның күннете Манчары стадионығар келен әте қаны әрчер арас жарықтыраған. Аны сайын ұтылықтақ Азия оғылыры күріқтеге соруптанан дойдудын атын честе ақты көміскөйіға. Зоя Герасимова, мене қаңылас, Майя. Күніскі соның мұтетініне кәтенге болуын кірсе қадері.